Encanto International Institute asina akordu ho estudante HCare na'in-lima ne'ebé selesiona husi SEFOPE, hodi bá tuir formasaun HCare nian durante fulan 9 iha Austrália. Serimónia asina akordu ne'e realiza iha salaun Encanto International Institute, Lecidere, Dili, sesta-feira ne'e. Diretór Ezekutivu Encanto International Institute, Joanico Jerónimo, informa, estudante na'in-lima ne'e sei bá tuir formasaun Training of Trainer iha Austrália durante fulan 9 nia laran. No wainhira formasaun remata, sira sei fila mai Encanto hodi fahe esperiénsia ne'ebé sira hetan ona durante formasaun ba timoroan seluk. Austrália. Agora ida-ne'e, husi Encanto, hamutuk ema na'in-lima maka sei tuir formasaun ida-ne'e. Agora, formasaun ida-ne'e bolu dehan be TOT, Trainer of Trainers. Ne'ebé durante fulan 9 nia laran sira formasaun hotu, sira na'in-lima sei mai fali Encanto International Institute. Depois sei fó formasaun ba timoroan seluk hodi nune'e bele bá servisu iha Austrália. Agora, servisu kona-ba aged care nian ne'e, Austrália loke vaga mai iha Timor-Leste ne'e hamutuk 110.000. Entaun, ita la iha seidauk iha rekursu para be atu simu oportunidade ne'e. Entaun, meius ne'ebé ke SEFOPE hamutuk halo maka ita tenke forma lai ita-nia treinadores. Depois Husu mós ba estudante sira-ne'e atu bá aprende ho didi'ak no ho loloos, tanba sira mak sai xave ba programa aged care ba Timor-Leste ho Austrália. Iha fatin hanesan, estudante ne'ebé hetan oportunidade bá tuir formasaun ne'e hato'o agradese ba Encanto no SEFOPE, tanba fó ona oportunidade ba sira hodi bele tuir formasaun refere. Nia promete sei aproveita didi'ak oportunidade ne'ebé iha hodi aprende ho di'ak, nune'e bainhira fila mai sei aplika no tau iha prátika. Husi Encanto, no mós husi governu, liuliu husi SEFOPE, fó oportunidade di'ak mai ami joven, bele hetan formasaun, ne'ebé ami sei bá hala'o treinamentu durante fulan 9 nia laran. No mós formasaun ne'e rasik sei hala'o fulan 6 iha Timor, depois fulan 3 ami sei bá kompleta iha Austrália. Ami la haluha ami nafatin iha responsabilidade boot atu hala'o ami-nia knaar, ami sei aprende, no mós ami sei mai prátika ou fó tulun ba ami-nia maluk timoroan sira. Katak wainhira ami hetan formasaun, ami sai ona formadór iha futuru. Nune'e mós reprezentante inan-aman estudante, Jacinto Miranda Barros, sente kontente tebes, tanba sira-nia oan bele hetan oportunidade ida-ne'e. Tanba ne'e husu ba sira na'in-lima ne'e atu aproveita didi'ak oportunidade ne'ebé iha ho responsabilidade, nune'e bainhira fila mai bele tau iha prátika. Liu ba imi na'in-lima, ha'u ho família, ou talvez kalau sira família sira sei ko'alia, ita agradese tebes. I husu imi na'in-lima para forte, i lori duni Encanto ne'e, halo oinsá mak ita hotu-hotu, liuliu imi jerasaun foun ita bele ba oin. Tanba, hanesan ohin últimu oan mane dehan, ba imi na'in-lima ida, ba númeru 5 nian dehan, ne'e la'ós oportunidade, ne'e responsabilidade. Ita-nia espíritu tomak, ita-nia hanesan oferese an tomak ba servisu ida ne'ebé mak ita atu hanesan. Portantu, estudante na'in-lima ne'e kompostu husi mane na'in-rua no feto na'in-tolu. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.